Вайна хӀоранна шен доӀан жоп дала лаьий? И доӀан жоп луш йолу меттигаш леха а лоьхуш, оцу доӀан жоп луш йолу меттигашкахьа и доӀа дар, иза Дала доӀан жоп даларха бахьанашах бахьана ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث دعوات لا ترد». Кхо доӀа ду, шена жоп ца луш ца дуьтуш, духа ца тухуш кхо доӀа ду боху. Хьалхарнаг: «دعوة الوالد لولده». Дас шен беран деш долу доӀа. Дас шен беран деш долу доӀа: «Я АллахӀ, ийманехь, исламехь, хьо реза волуш хьан дика лай ве ахь хӀокху сан кӀантах, хӀокху сан доьзалхочух», бохуш, ахь деш долуш долу хьайн беран доӀа Дала жоп ца луш дуьтуш дац боху. «ودعوة الصائم», хӀара ю вайн лууш йолу меттиг, марха кхобуш волчо деш долу доӀа боху пайхамар хӀокху хьадисехь. «ودعوة المسافر», новкъа ваьлла воьдуш волу путнико деш долу доӀана жоп луш ду. И кхо доӀа жоп ца луш дуьтуш дац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, духа тухуш дац боху. ХӀокхахьа дас шен беран доӀа дар аьлча, цигахьа цхьа меттиг хьахо луур ду вайн Къуръан чохьа, Суратул Кахф чохьа цхьа меттиг ю. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа новкъа воьду заман чохь цунна Хизир пайхамар дуьхьал кхетта, оцу Хизир пайхамарха цуьнгахь долуш долу Ӏилма Ӏамадан цунна тӀаьхьахӀоьттина лелаш волу Муса пайхамарна го оцу Хизир пайхамарса цхьа охьабуш болу пен дӀахӀоттош, оцу юьртахь болуш болчу наха шайна хьошалла дина доцчунехь. ТӀаккха Муса пайхамарс олу цуьнга: «Оцу наха вайна хьошалла ца дира, оцу нехан гӀуллакх хӀунда дина ахь?» олий. ТӀаккха оцу Хизир пайхамарса Муса пайхамарна билгалдоккху ша хӀунда дина, олу: «Цу юьртахь Ӏаш цхьа дика стаг вара», боху Муса пайхамарс, Ӏалайхиссалам. И ша йолу юрт бӀаьрмециган нехан юрт яра боху. Тешаме бацара и юьртахь Ӏаш болу нах. Делахь и цхьа стаг дика вара цу юьртахь. Дела реза волуш дика стаг вара иза. Цу стеган шиъ доьзалхо вара. Ша лета заман чохь цо доӀа динера боху: «Я АллахӀ, хӀокху пена кӀел ша дӀадоьллина долуш долу оцу шина кӀантан даьхний лардехьа, и шиъ воккха хиллалц, воккха хилла цаьршинна пайда а эца цунах», аьлла. Цо доӀа динера боху. И веллачул тӀаьхьа оцу доӀан Дала жоп луш, Хизир пайхамариг охьабуш болу пен дӀанисбойтуш бу. Делахь, и доӀа деш волуш волу стаг вац, цунна хаа деза, ша Ӏеса хилча шен доӀан беран жоп луш дац и. Хьо Ӏеса а волуш, ахь хьайн беран диканиг доьхуш хилча жоп луш дац хьуна. Хьо дика а волуш, хьо Дела реза веш а волуш, ахь доӀа дой, тӀаккха Дала хьуна хьурматан Дала жоп луш ду хьан доӀан. دعوة الوالد لولده, дас шен беран дина долуш долу доӀа. Иза пхоьалгӀаниг дара. ЙолхалгӀа хӀума марха долуш волчу стага дича гӀолехь дика дерг иза: يسن أن يقول الصائم عند فطره, марха долуш волчо марха досту заман чохь алара дика ду, Ибн Ӏумарс шен хьадисехь хьахийна долуш долу пайхамар олура аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, إذا أفطر قال, ша марха ма-даьстинехь алара цо боху, хӀара доӀа дехий дацара, хала дацара: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. И доӀа деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И доӀа дара оцу марха кхобуш волчун дика ду шуна. ВорхӀалгӀаниг, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь: من أصبح منكم اليوم صائما. Шен сахьабаш хевшина Ӏаш болуш, хӀокху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Марха кхобуш волчу стага оцу марханций цхьаьна кхин а массех Ӏамал гуллой, АллахӀан чӀогӀа дезаш ду иза. ХӀинца и гулъяла езаш йолу цуьнца Ӏамалш хӀун ю? Тахана шух марха долуш мила ву аьлла пайхамар сахьабашка хаьттича, Абу Бакарс хьала а гӀаьттина, шен ду марха элира боху. Фарз марха дац, суннат марха ду иза. Юха хаьттира пайхамар, тахана велла стаг дӀавуллуш, цунна дакъа дӀахьуш оцу кайнашка жаназа мила вахара тахана аьлла. Юха Абу Бакарс элира боху: أنا يا رسول الله, со вахара аьлла. Юха пайхамар хаьттира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана миска стаг вуза хьан вина аша аьлла. Юха Абу Бакарс хьала а гӀаьттина: أنا يا رسول الله, ас вузийна, элира Абу Бакарс. Юха хаьттира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من عاد منكم المريض, тахана шух могуш воцучу стагана тӀехӀотта мила вахара аьлла хаьттира боху пайхамар. Юха Абу-Бакарс хьала а гӀаьттина: «أنا يا رسول الله», — элира боху. ТӀаккха пайхамар боху: «ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة». И хӀума шегахь гулделла волуш волу стаг ялсамане гӀур волуш бен ма вац. Ялсамане гӀур ма ву аьлла, пайхамар кхаъ баьккхира цунна. И хӀума шегахь гулделла волуш волу стаг. ХӀун ду и цуьнгахь гулделларг? Уггар хьалхара марха долуш ву иза. ШолгӀа, велла волуш волу стаг дӀавуллуш кешнашка вахана иза. КхозлагӀа, миска стаг вузийна цо. ДиозлагӀа, могуш воцуш волу стагана тӀехӀотта а вахана иза. И диъ хӀума шегахь гулделла волуш волу стаг ялсамане гӀур ма ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Марха дара сан аьлла, со тахана доккха хӀума деш ву аьлла, Ӏан везаш вац марха кхобуш верг. Марха кхобуш верг оцу марханций цхьаьна кхин дика хӀума дарехь соввала везаш ву. ХӀокху хьадисо вай оцу хӀуманна тӀехь сутара деш ду. Марха дара аьлла ца Ӏаш, сагӀа дала а деза, Къуръан деша а деза, Дела хьехо а веза, доӀанаш да а деза. Марха долуш волу стага, сан марха ду тахана, сан корта лозу бохуш, Ӏуьйранна дӀавижина марха дош заманчохь хьалагӀоттуш, иштта дац марха кхабар. Оцу марха кхабарна Ӏалашо хьоьга цхьа жиммал къахьегийтар, хьуна хало хаийтар, до меца Ӏаш болуш болчу нехан хьал хьуна довзийта. Хьо Делах кхерарехь соввалийта. Хьоьга наб тӀедожийна дац фарз дина Дала марха. Хьо Делах кхерарехь соввалийта. Хьо вижина Ӏийча вер вац Делах кхерарехь сов. Цундела чӀогӀа важно ду, чӀогӀа коьрта маьӀна долуш ду. Марха кхабар, оцу марха кхабарций цхьаьна дуккха а дика Ӏамал ярехь соввала хьажарехь. ЧӀогӀа коьрта маьӀна долуш ду иза. Дала цу тӀехь аьтту бойла вай массерий, Дала вай марханаш къобалдойла, вай терхьаш къобалдойла, вай ша реза ван мел йина йолу Ӏамал къобалйойла, Дала ша реза мел воцучунах лардойла вай дерриге. والحمد لله رب العالمين.